عملا متقبلا ورزقا طيبا. اللهم أجرنا من النار. اللهم علمنا ما جهلنا، وذكرنا ما نسينا، وفهمنا ما لم نفهم يا مجيب السائلين. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Para hadirin, jamaah banmandum nyang lôn tuan muliakan, nyang dirahmati oleh Allah. Sejenak dang-dang watée Isya, sebagaimana biasa, geutanyoe perhatikan atau geutanyoe beuet salah saboh daripada ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah dalam Al-Quran berfirman, "وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين." "وسارعوا إلى مغفرة." Bersegeralah kamu kepada mencari sebab-sebab pengampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. "وجنة عرضها السماوات والأرض." Dan bersegera kamu pula kepada mencari sebab-sebab masuk ke dalam syurga Allah, yang syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala dijanjikan atau dipersiapkan terhadap, yang syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala itu luasnya seluas langit dan bumi, yang Allah sediakan terhadap orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lé Allah Subhanahu wa Ta'ala geuhôi hamba geuh geuyue beubagah-bagah kepada tamita sebab-sebab pengampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala kôb le geubi sebab-sebab pengampunan dan sebab-sebab geutanyoe tamong keu dalam syurga Allah. Salah saboh daripada sebab pengampunan, yaitu geutanyoe peubuet segala nyang geupeurintahkan oleh Allah dan tatinggai segala nyang geularang oleh Allah. Tapeubuet keuwajiban seumbahyang Maghrib, geupeuamphon desya oleh Allah, mulai desya daripada watée asa. Ha, tanyoe na tapeubuet desya, ha, nyang desya nyang teuseubut hana payah tataubat. Dari asa sampai Maghrib, taseumayang Maghrib, geupeuamphon desya oleh Allah, desya nyang tapeubuet dari asa bunoe. Kemudian Allah geupeurintah geutanyoe keupada beubagah-bagah tamita seubab geutanyoe tamong dalam syeuruga Allah. Salah saboh seubab tanyoe tamong dalam syeuruga Allah, Rasulullah dalam hadis geupeugah, "Idza marartum biriyadil jannah farta'u." Apabila kamu lewati, wahai umatku, daripada satu kebun syurga, maka singgahkan olehmu di kebun syurga itu. Maka para sahabat geutanyong, "Ma riyadul jannah ya Rasul? Apa kebun syurga itu ya Rasul?" Maka Rasulullah menjawab, "Halaqatuz zikri wa majalisul ilmi." Kebun syurga itu adalah tempat yang pada tempat itu ada diadakan zikir atau mengingat kepada Allah dan majelis-majelis ilmu. Nyan keubon syurga geupeugah. Nyan lam hadis laén geupeugah lé Rasulullah, sibarangkasoe nyang dijak keupada majelis ilmu, maka seolah-olah ka geujak u dalam syurga. Nyan seubab-seubab Allah geubi keupada geutanyoe untuk tamong keu syurga. Keumudian, le seubab-seubab nyang laén nyang Allah berikan, seubab peungampunan dan juga seubab tamong syurga. Salah saboh daripada seubab nyang laén Allah geupeuamphon desya teuhadab geutanyoe, Allah geubi saboh amalan nyang mungken teuhadab ureuëng nyang leubeh keumampuan geuanggab nyan enteng, yaitu keureubeuen. Mungken bak 10 Zulhijjah, Allah geupeurintah sunat teuhadab hamba geuh untuk geuyue beukeureubeuen. Meunyoe bagi ureuëng kaya keureubeuen hana saboh kaméng kon enteng. Tapi namun enteng, pahala nyang geujanjikan oleh Allah luar biasa. Meunyoe bagi nyang tem peubuet, nyang han tem peubuet pih ancaman nyang geujanjikan oleh Allah melalui hadis Rasulullah pih luar biasa. Geutanyoe na keumampuan han tatem beukeureubeuen. Namun takalon hadis nyan hadis dhaif. Peugah lé Rasulullah, sibarangkasoe nyang sanggob han jitem beukeureubeuen, maté geuyue piléh antara dua, in syaa Yahudiyan au in syaa Nasraniyan. Geuyue piléh dua, peue geupiléh maté dalam keuadaan Nasrani atau geupiléh dalam keuadaan Yahudi. Memang ata takalon hadis nyan, wa man istata'a walam yudhahi, hadis nyan dhaif. Tapi meunyoe takalon deungon hadis nyang laén, seubab han geutem keureubeuen pakon. Seubab han geutem keureubeuen kareuna kriet, mungken hadis nyan hana dhaif. Na hadis nyang laén, "Al-bakhilu la yadkhulul jannah." Ureuëng nyang kriet han geutamong syeuruga lé Allah sabe. Jadi nyan meunyoe han keureubeuen, pakon han keureubeuen? Keusanggupan na, kareuna kriet. Mungken nyan jeuet geumaté geupiléh antara salah saboh. Geupiléh Yahudi atau Nasrani, kon Islam. Nyan ancaman teuhadab nyang sanggob tapi han geutem beukeureubeuen. Man pakon nyan ancaman? Hai kareuna bunoe seandai geubeukeureubeuen pahala cukup raya. Saboh titeb darah keureubeuen nyang iteubiet daripada keureubeuen, saboh dosa geupeuamphon oleh Allah. Geutanyoe tabeukeureubeuen bak uroe keureubeuen, boh bak uroe 10, bak uroe 11, bak uroe 12, uroe ke-13. Pajan nyang takeureubeuen dalam uroe nyan. Beugitu geusie keureubeuen, saboh titeb ro darah keureubeuen iteubiet dari keureubeuen, saboh geupeuamphon dosa geutanyoe oleh Allah. Man padum ploh neuk iteubiet darah keureubeuen, nyang keu-20 boh geuamphon dosa oleh Allah. Nyan meunan geupeugah oleh Rasulullah dalam hadis Rasulullah. Dalam hadis Rasulullah geupeugah, yang pertama, menyangkut dengan pengampunan daripada kurban, dan juga yang kedua menyangkut terhadap geutanyoe ureuëng nyang hanjeuet tasie keudroe teukeureubeuen, atau miseue nyang tasie ramé-ramé hana mungken, geusie saboh leumo tujoh geuh. Yang pertama, dalam hadis geupeugah lé Rasulullah, "Qumi ila udhihatiki fasyhadiha." Watée Fatimah geusie keureubeuen, karena Fatimah hanjeuet geusie keudroe geuh, geuyue dong lé Rasulullah, "Qumi, berdirikan olehmu, wahai Fatimah, kepada kurbanmu, fasyhadiha, maka saksikan olehmu akan kurbanmu." Pakon? "Fa innahu bi awwali qatratin min damiha," karena bahwa sungguh awal tetesan daripada darah kurbanmu, "yughfaru laki ma salafa min dzunubik," diampunkan bagimu, wahai Fatimah, akan dosamu yang telah kamu lakukan daripada dosamu. Meunan phon iteubiet darah daripada keureubeuen, meunan geupeuamphon dosa lé Allah. Nyan hadis nyan yang pertama menyatakan terhadap geutanyoe nyang kon hana sanggob tasie keureubeuen, hanjeuet tasie keudroe watée sunat geuyue saksikan watée tayue sie bak gob. Nah, jadi watée tayue sie bak gob, nyata nyoe tasie keureubeuen, hana jeuet tasie keudroe, hanjeuet taeu darah aku. Atau karena meuseu lagée tanyoe sie inoe berkongsi ramé-ramé, saboh leumo tujoh teuh. Ha, jadi sidroe nyang sie, nyang nam teuk geusaksikan. Nyan hadis nyan yang pertama lagée nyan. Yang kedua, dalam hadis tersebut, pengampunan Allah Subhanahu wa Taala terhadap ureuëng nyang berkurban cukup rayeuk. Saboh titôb darah, saboh geupeuamphon dosa. Saboh titôb darah, saboh geupeuamphon dosa nyang ka lheueh tapeubuet. Jadi nyan geukheun sebab-sebab pengampunan yang geuberikan oleh Allah terhadap hamba geuh, Allah wasari'u geuhôi geutanyoe. Beubagah-bagah. Jadi terhadap geutanyoe nyang na mampu, bék ta-absen. Oh, deungon alasan ladôm na peumahaman lagée nyan, ka lheueh lôn keureubeuen toh nyang ka lheueh. Hana payah lé takeureubeuen. Keureubeuen nyoe bukan sunat dalam seumur hidup sigoe, tapi sunat jih setiap tahun. Kon sunat asai ka lheueh takeureubeuen sigoe ka lheueh. Akikah nyang keuteubusan sigoe. Akikah hai tanyoe, meuseu hana geuteuboh lé ureuëng chik teuh, tateuboh keudroe teuh. Nyan akikah. Akikah untuk teuboh droe teuh. Karena geupeugah lé Rasulullah, setiap geutanyoe nyang lahé keunoe u donya, kullu mauludin murtahinun bil akikah. Setiap geutanyoe nyang teulahé keunoe u donya teugadai deungon akikah. Artinya, meunyoe geutanyoe gohlom ta-akikah, geutanyoe mantong lam gadai. Nyan nyang seumur hidup sigoe. Oh, meuseu na geusie lé ureuëng chik teuh uroe geutujoh, berarti ka lheueh geuteuboh lé ureuëng chik teuh. Lheueh nyan beugitu geutanyoe ka balek, hana lé meusangkot deungon ureuëng chik dan akikah nyan. Ka meusangkot ngon droe teuh. Lheueh nyan akikah nyan watée jih hana meucéh. Hana meucéh bak 10 Zulhijjah, hana meucéh bak 11. Ateueh nama pajan nyang sanggob sunat untuk ta-akikah. Man meunyoe keureubeuen khusus pada uroe tersebut. Lheueh nyan sunat jih bukan dalam seumur udeb sigoe, tapi sunat jih setiap tahun ateueh nama geutanyoe mampu, sunat untuk takurban, untuk takurban. Teuma peue takurban saboh leumo sidroe ateueh, peue saboh kaméng sidroe ateueh, terserah. Man meunyoe keu afdal, afdal takurban saboh kaméng sidroe ateueh. Karena hai saboh jawöng sidroe ateueh leubeh gét. Jadi leubeh gét takurban saboh kaméng sidroe ateueh ngon tabeurkongsi pada saboh leumo tujoh ateueh. Teuma meunyoe inoe taeu rot segi manfaat, ha? Nyoe taeu rot segi manfaat, leubeh manfaat saboh leumo tujoh. Ha? Ngon tasie saboh kaméng sapo, miseu tujoh ateueh, tasie saboh kaméng sapo. Ha? Tabagi keu ureuëng mantong binoe, ha? 40 boh tumpok. Tapi ban tasie leumo miseu tujoh ateueh. Ha, tasapat péng 2 juta, 2 juta sapo, nyang sadin ngon kaméng, ha, man saboh gampông tabagi seb leubeh rayeuk, leubeh rayeuk tumpok. Ha, jadi nyan sisi manfaat jih taeu, meunyoe manfaat, ha, leubeh manfaat, ha, tameukongsi pada saboh, ha, keutimbang daripada tasie saboh sidroe ateueh, saboh kaméng sidroe ateueh, meunyoe kaméng. Ha, man meunyoe afdal, afdal saboh kaméng. Ha, nyan meunyoe tatinjau rot afdaliyah jih, ha, leubeh gét tasie saboh kaméng. Man meunyoe taeu keuneuk manfaat, ha, leubeh bermanfaat, ha, tasie saboh leumo tameusapat ramé-ramé teuh. Ha. Cuman hana meucéh tujoh. Nyang hanjeuet leubeh tujoh. Ha. Jadi bukan beumeusti beutujoh. Ha. Oh, na tanyoe miseu sie saboh leumo lhée teuh jeuet cit. Jadi takheun saboh leumo tujoh bukan meusti tujoh. Ha. Nyan ladôm na peumahaman lagée nyan cit, bang neuk sie saboh leumo. Ha? Hana tujoh geuh. Aku sapat péng hana tujoh geuh. Alah, ka keuh bék tasie. Ha. Ha, hana meucéh. Ha. Nyang jeuet takheun tujoh boh ulée dalam saboh leumo, atau meunyoe takheun tanyoe tujoh boh kaka jeuet. Ha? Leubeh bak nyan han jeuet. Ha? Ha. Lagée taneuk bloe moto, tabloe saboh moto, tujoh teuh jeuet tabloe. Ha, man nyoe bloe moto hana meucéh, kan? Nyoe keu bloe singoh uroe akhirat, moto akhirat. Ha, saboh tujoh jeuet tabloe. Ha, cuma leubeh bak nyan nyang han jeuet, kureueng jeuet. Oh, saboh leumo dua jeuet, saboh leumo lhée jeuet cit. Saboh leumo peuet jeuet cit. Nyang han jeuet leubeh tujoh, bukan meusti beutujoh. Bék ladôm bak gara-gara hana tujoh ka hana jadeh, hana jadeh sie. Jadi nyan peumahaman nyang inoe, ladôm nyang keuh kareuna ka lheueh geusie keureubeuen sigoe, hana geusie lé. Pakon? Kareuna ka lheueh geupeubuet keureubeuen nyan. Dan nyan nyang keudua, nyang keuh kareuna bunoe saboh leumo beumeusti tujoh, bang ka hana jadeh tujoh, ka hana jadeh geupeubuet. Rasulullah 100 boh tieb thon geukeureubeuen. Setiap tahun. Faqad dhahan Nabi sallallahu alaihi wasallam bi mi'ati badanatin. Rasulullah geukeureubeuen setiap tahun 100 boh. Nahara biyadihi minha salasan wa sittina badanah, geusie deungon jaroe droe lé Rasulullah, 63 boh, 63 boh badanah, wa amara Aliyan radhiyallahu anhu, dan geupeurintah lé Rasulullah bak Saidina Ali, fanahara tamama mi'ah, maka geusie lé Saidina Ali sempurna 100 boh. Ha, nyata kheun laju, ha, geusie keudroe lé Rasulullah 63 boh, geusie lé Saidina Ali 37 boh. Setiap tahun. Ha, bukon seumur udeb sigoe. Ha, man beda huköm keureubeuen, ha, pada Rasulullah ngon pada geutanyoe. Ha, Rasulullah seumur hidup, ha, sigoe wajéb keureubeuen. Kemudian óh lheueh sigoe sunat. Ha, itanyoe sigoe sunat ain. Na keumampuan sigoe sunat ain. Ha, selanjutnya geukheun sunat, sunat jikheun. Ha, atau nyang geukheun phon sunat nyang leubeh kuat. Ha, nyang keudua, ha, ka sunat. Ha, lheueh nyan sunat nyang keudua nyan eunteuk teugantung geutanyoe, ha, keupala keuluwarga atau kaka. Ha, meunyoe dalam satu keuluwarga, ha, setiap tahun nyang mampu sunat ain. Ha, keureubeuen. Oh, na nyang laén lam keuluwarga ka lheueh geupeubuet sidroe, nyan hana lé sunat ain, ka sunat kifayah. Artinya, dalam setiap tahun terhadap saboh keuluwarga mampu hana geubeurkeureubeuen, maka man saboh keuluwarga ureuëng nyan ka rhoh dalam benci Allah Subhanahu wa Taala. Geukheun deungon makruh. Jadi makruh nyoe geukheun benci geuh lé Allah Taala terhadap hamba geuh, ha, nyang na sanggob tapi hana geubeurkeureubeuen. Lheueh nyan meunyoe taeu dalam hadis nyang laén, kareuna nyan salah saboh keuseumpatan atau seubab nyang geubi lé Allah pada hari nyang teuteuntu atau pada waktu nyang teuteuntu, ha, tapi teuhadab nyang mampu han geutem peubuet, ha, maka Rasulullah geupeugah lam hadis, "Innallaha iza ahabba 'abdan," Ya Allah Subhanahu wa Taala geupeugah lé Rasulullah apabila geucinta keupada sidroe hamba geuh, ha, "Ista'malahu fi auqatil fadail," geubi keusanggupan oleh Allah teuhadab hamba geuh bak watée-watée nyang gét, ha, untuk peubuet amalan gét. Jadi bak watée-watée nyang gét nyang keuh nyan watée peuet uroe teuseubut nyan watée geubi leubeh lé Allah deungon amalan nyang leubeh. Han tatem, meunyoe geutanyoe cinta, meunyoe geutanyoe geucinta lé Allah, geubi keusanggupan untuk tapeubuet. Tapi seubalek jih bah, wa iza maqatahu, ha? Apabila geumurka lé Allah teuhadab sidroe hamba geuh, ista'malahu fi auqatil fadail, geubi keusanggupan lé Allah teuhadab hamba geuh nyang, ha, teuhadab hamba geuh di watée-watée nyang gét, ha, bi a'malis sayyiat, untuk peubuet amalan-amalan brok. Jadi di watée-watée nyang leubeh hana pikeran geutanyoe untuk peubuet gét. Ha, tapi watée-watée nyang leubeh lagée nyan, ha, hai deungon beumacam-macam alasan. Hai kareuna uroe raya meuseue. Ha, na péng geuh han geutem beukeureubeuen, tapi geujak u Bali geutem. Ha, pre uroe raya. Ha, jak u Bali. Ha. Ha, pre uroe raya meunyoe jak u Sabang. Ha, ha, trok keudeh ideh meu'en deh tajam bulek madai ideh. Ha, ha, nyan geukheun di watée-watée nyang leubeh na geubi keusanggupan lé Allah han tatem peubuet, nyan geutanda geumurka lé Allah. Ha, nyan ka beungéh geuh. Ha, jadi watée-watée nyang gét, ha, ha, na keuleubehan tapi han tatem peubuet nyang gét nyang geupeurintah lé Allah, nyan tanda geubeungéh lé Allah. Ha. Jadi han ék tapeubuet amalan gét, amalan nyang hana gét. Teuma pakon lagée nyan watée ka beungéh lé Allah. Nyang peurtama geupeugah, ngat beungat paih bak geuazeuem. Jadi watée singoh watée geuazeuem ngat gét paih, gét simban watée geuazeuem. Hai pakon ngat gét paih bak geuazeuem? Hai kareuna geupeugah lintikahi hurmatil waqti. Kareuna ka talheueh keuhormatan watée nyang geubi lé Allah. Ha? Ha, lheueh nyan nyang keudua kareuna, ha, tasia-siakan, ha, keuseumpatan, ha, keubeureukatan nyang geubi oleh Allah. Ha. Jadi nyang keu geupeupah singoh ngat gét paih geuazeuem. Jadi watée beungéh lagée nyan. Di watée ka geumurka sidroe hamba lé Allah, ha, bak watée-watée nyang leubeh ha, geubi lé Allah han ék tapeubuet amalan gét. Ha, kok brat. Ha, memang untuk peubuet amalan gét nyoe taakui brat. Ha, pakon? Karena ateueh nama segala amalan kebaikan nyang tapeubuet, amalan kebaikan nyan iduek ateueh bahô tanyoe. Iduek ateueh bahô teuh. Karena amalan kebaikan nyang iduek ateueh bahô, geuhan teuh tapeubuet. Ha. Beda dengan amalan brok. Amalan brok, watée geutanyoe peubuet amalan brok, amalan brok nyan ipeuék tanyoe ateueh bahô jih. Iba teuk, ipeumudah teuk, ipeumangat teuk peue nyang taneuk peubuet brok. Ha. Teuma inoe hana tarasa sangkon lagée nyan. Geujak meuseu tapeugah ureuëng peubuet brok, adak langsong brok geupeubuet hai nan. Ha? Ha, meuseu ureuëng meu'en judi tapeugah jameun, ha? Ha, lam uboh pisang inan padahai leupie ikat ijamok geumeu'en. Ha? Tapi dia pakat beuet tu, pakat beuet ya. Lam meuseujid lom, leupie lom hai. Ha? Geuhon. Ha? Ha. Teuma keu singoh uroe akhirat seubalek jih. Ha, begitu singoh uroe akhirat, amalan gét nyang geutanyoe peubuet geupeuhi lé Allah deungon saboh beuntuk nyang cukup lagak. Ha, atau saboh geupeuhi lé Allah saboh ureuëng nyang, sidroe ureuëng nyang cukup lagak hi, sidroe aneuk muda nyang cukup lagak hi, nyang aneuk muda tersebut paleng akrab deungon tanyoe. Ha. Lheueh nyan bèe cukup wangi. Ha. Itanyong bak tanyoe singoh, "Anta ta'rifuni?" Droeneuh turi lôn? Ha. Tapeugah tanyoe hana, hana lôn turi droeneuh. Ha. Nyan keuh ana a'maluka shalih, ha, fid dunya. Nyoe keuh lôn amalan saleh kah, gata di donya. Ha. Farqubni keuh, neuék turông lôn, neuék turông lôn. Ha. Keupeue lôn ék turông droeneuh? Ha. Hai droeneuh beureukan neuba lôn di donya. Ha. Droeneuh beureukan ho nyang neujak neuba lôn di donya. Inoe droeneuh ék turông lôn. Lôn ba lôn ho nyang peureulèe, nyang peureulèe droeneuh jak. Ha. Ha. Lheueh nyan amalan brok singoh geupeuhi lé Allah dalam saboh rupa nyang cukup brok atau sidroe ureuëng nyang cukup brok, nyang bèe cukup khép, lheueh nyan beuntuk hi tersebut peue nyang paleng tanyoe ngeurikan di donya, atau paleng yo tanyoe di donya, peue paleng yo teuh? Yo teuh keu hantu, geupeuhi hantu. Ya. Ha, yo teuh keu uleue, geupeuhi uleue. Ha. Nyan itanyong jih sinan, "Na taturi lôn nyoe?" Tapeugah, "Hana lôn turi nyoe, keu nyoe amalan brok nyang gata peubuet, peubuet di donya." Ha. Lheueh nyan keuh. Ha. Ikheun teuk, ha, ka jeuet duek, duek. Na keunoe, ha. Duek, baroekon ék lôn sabe, nyoe duek lôn ék droe teuma. Ha, digi duek teuk tanyoe singoh lé amalan brok. Ha, han jeuet tathèe taho. Ha. Jadi meunan nyang keujeuet, di donya inoe tapeubuet amalan brok phui, karena taduek ateueh rhueng jih. Ho nyang iba jih. Ha, geujak adak lam leuhop jeuet lam paya sang phui. Mangat. Pakon keunan jih tukang poleh si iyup. Ha. Jadi meunyoe amalan gét, ha, lam teumpat nyang mangat geuhon, lam asé geuhon. Pakon? Karena iduek ateueh kok. Jadi nyang keumeunan cit, tapeugah meunyoe keu keureubeuen bunoe untuk berkurban berat. Ha? Man nyang keu bak brat nyan, beuya teuh terhadap geutanyoe nyang sanggob, han tatem beukeureubeuen dalam watée na keuseumpatan, beuya teuh nyan peue ka geumurka, ka geumurka lé Allah lôn. Nyan meunyoe ya, nyoe paih lagée nyan, ha, meunyoe han tatem sie, keureubeuen na keusanggopan kareuna kriet, nyan mungken. Ha, jeuet takheun keudroe nyoe ka geumurka lôn, meunyoe kareuna kriet. Ha, tapi mungken kareuna hal nyang laén, meuseu payah bak tamita binatang atau hana soe peulaku. Ha, tapi hana mungken hana soe peulaku, ya. Ha, hana sang ubit that untuk tameualasan sehingga nyang jih nyang keu meunyoe kon kriet hana alasan laén. Pakon hana keureubeuen cit tok kriet. Ha, nyan meunyoe kareuna kriet, ha, beuya teuh. Ha, apalagi cit kriet brat kriet. Ha, Nyang geupeugah lé Rasulullah keu al-bakhilu la yadkhulul jannah. Lheueh nyan, pakon dalam agama atau oleh Allah geusunatkan kurban keupada geutanyoe setiap tahun, bukon dalam seumur udeb sigoe. Nyang peurtama, alasan syar'i, karena sigoe tapeubuet amalan gét nyoe hana sempurna. Ha, hai barô sigoe tapeubuet kadang, nyoe paih lom hana laén ureuëng kurban, singat bahô-bahô kadang. Ha, itulah kheun ria keu. Jadi nyan geuanjur teuk setiap kali. Kadang keu sigoe tabuet hana teuntée sempurna lom. Dua goe hana teuntée sempurna lom. Kadang ka meuploh-ploh goe geubuet hana teuntée sempurna lom. Hai noe hana teuntée sempurna, kadang ka meuploh-ploh goe geupeubuet. Ka makruf tanyoe jak u geulanggang Meuseu, jak mita leumo keureubeuen. Ka tapeugah hai leumo keureubeuen jak mita. Trok keudeh talakée keu ureuëng ka lagée hana muphom lé keudeh. Padahai lam agama geutanyoe jak mita leumo keureubeuen, meunyoe ka tapeugah keu keureubeuen han jeuet lakée keu ureuëng. Nyan talakée keu ureuëng saban talakée keu ureuëng pahala nyan. Ha? Talakée keu ureuëng leumo meunoe saban talakée keu ureuëng peungampunan. Ha? Jadi han sép lé peungampunan nyan teuk. Ha? Han sép lé pahala. Ha? Nyan ladôm ulama cit geutegaskan yuk hareuem lakée keu ureuëng binatang nyang taneuk bloe untuk keureubeuen atau untuk akikah. Hai tengok lagée nyang geujak. Geujak geulakée keu ureuëng, mai peugah padum leumo 15. Phon lakée 11 jeuet. Ka geutamah lom bacut-bacut, bacut-bacut. Lé po ka hék keudeh bak icakoe lom. Han jeuet. Nah. Han geumanfaat. Na cara tapeugét. Meusé nyang bék lakée keu ureuëng, meusé inoe ka rata-rata setiap keureubeuen kadang keunan panitia. Jadi geubloe lé panitia ilée. Hai meusé lagée lôn, na lôn mat keureubeuen meupadum boh. Lagée nyan lôn jak lôn bloe leumo lôn, lôn bloe. Jak lôn bloe leumo lôn. Nyan talakée keu ureuëng hana beureumasalah. Kareuna leumo lôn nyang lôn bloe memang niet leumo lôn. Hai meunyoe tanyong lôn gu lôn neuk keureubeuen. Kon keu keureubeuen nyoe lôn neuk bloe reuncana enteuk, taneuk keureubeuen tapeugah. Dan nyoe cocok taneuk keureubeuen tapeugah, tabloe ju ilée. Jadi tabloe keu lôn. Ilôn enteuk uroe singoh, nyoe singoh neuk sie atau cit, até keuneuk sie, até keuneuk sie ka abéh meusapat po mandum. Lôn peubloe nyoe pat leumo nyoe saboh, lôn peubloe keu droeneuh 14 juta. Ka geubloe. Hana lakée-lakée keu ureuëng. Jadi lam agama hai ka teunama na iéleumé hana masalah. Tapi nyoe keuh, geujak aju geutanyong han sapeue tan. Geujak teuk trok geulanggang geulakée-lakée keu ureuëng inan. Yum, nyan ipeugah yum 15 teungoh rhot 12 rhot. Kareuna igob bak tapeugah taneuk bi keu taneuk keureubeuen, ipeumurah. Nyan salah saboh seubab han sempurna. Dan keu terhadap ureuëng nyang reuncana beukurban, keu nyang peurtama dari geubloe binatang. Geubloe binatang bék geulakée keu ureuëng. Oh, meusé geuneuk bloe lakée keu ureuëng, nyang lagée lôn peugah bunoe cara jih. Cara lé keutua panitia, meunyoe nyang panitia keureubeuen. Atau meusé hana meupanitia pribadi, lagée nyang geubloe bak gob.